mulle meeldib Liisi ja Paša puhul see , et väga hea on vaadata kahte etendajat , kes on nii kaua koos töötanud omavahel ja kui kiiresti nad käivituvad . see improvisatsioon , mida nad otsivad kuskil mingit kordumatud liigutuste ja liikumise read , et neid on nagu saalis istudes väga mõnus vaadata ja mulle meeldib see piir , et nad igas proovis ja etendusel loodetavasti ka käivad nendel piiridel . ja see piiridel käimine , see alati pakub selle võimaluse , et sa võid libastuda ja sa võid ka õnnestuda . ja minu meelest selles tükis võib olla niimoodi , et see õnnestumine võib olla just läbikukkumine ja libastumine võib olla õnnestumine